Jilangso barika teron arong along Jal Jeevan Mission Scheme salong ia madhuram lekhe ari dengpen ke sompon. Volongko majia long ke Chingsi Summer Football Tournament angdung kiti ke patupon. Kardong piniarni kan sama birta long pen nele birta thanbang phi sami promila timungpi non birtang tan pen archiponik tha. Pirthe munira kailong langle avete renguni lang hello munira che thepu mathapon pensi lang fera haver jilang swalong Karbi Anglong Autonomous Council madhuram nekthepen Jal Jeevan Mission Scheme salong kangpupona birta pherangke jirsang sinar pen birta nangpali Pirthe along muniran parta marat marenga pipen chenglok achithegidua pianta langle avete renguni Anparta lang pensi Pirthe along sova soti honi kanti pen chenglok aketer akke air anta lang pensi kepaka Lasonsi Karbi Anglong arlopen kapap hidun hup jilang soararatum pini arnianta kijuna lang kadure penajok pina anararatum kisung ke boy chitong nanglo Lange joy kijunjia phan anta rongar lopen kilometer sini ke thoman bak ajak kiding an lang chosok damansi lange joy vet stame junlongji langa joy ne pen jilang so araratum akisung ki boya puthak Karbi Anglong Autonomous Council madhuram lekthialong dampen chuning ni dama puthak madhuram lekthita amithanga hawararat akidoga kisung chinisi rara kisung ke boypen kapajok ponchia phan patumi jakhongpo ni phai ingora hiniarni ke jilang swalong Jal Jeevan Mission Scheme salong sompon tangno jilang so araratum langa joy ne pen akiduga kisung ang dengpen nangkipa jogdun thegapo jilang so hawararar tumpen Karbi Anglong Autonomous Council madhuram lekthia phan kachurola pen hirjume pajirdun dak arong aradatum akisung nai alamang gelalo kijuna lang Anaji ding pen langi ju longle la tum lang sok dam ta hilo pik pik kilometer hini ke thom an lang li tum lang ke sok dam ni panta che pakosto nang na nasi ere tum that be Prime Minister Narendra Modi ji I scheme pen ere tum la Jal Jeevan I scheme ile tum la dak jilang so hawar pan pi ponlong lo na pen ke ring ta don tin pa chitang eton nasi la bang so scheme pen sili tum adon tin ta me lang bang ke long pon po Nasi labang so scheme bangke kelang ke cari ne bangke lake dak mithang arong amikar arada tumsi labang ke chilang tunang po kontraktor tum bang hoitu ale phan ke claim kon ma ke nangi labang claim ke ta hai la sonjong sidu kok tu dangte lage nili ta kai ta pugar lo nili panang khobor igno ta pen ke nang tum rong sar pen chenglo tum PS president committee tum do rong ra tum do la tum bang ke chilang dun lo na po to warno no bangke hoitu labang bihek ta hai sitame mo anisi ningkan ingko tapi tame ba ningkan ke bale ban ningkan hini tho phi tame jong si towara ke thelong lo pulo dangte hala pipe jitu ke som tanga pipe tame aku pahinu thulap timati di towar pe na ba sabso pangjar muchot si la so pipe tame som pon future planning lo hedi la hai ta matha pon et si ningkan khongkep an se tame nilito nanpu an lang son lang misen long le ajok se pini sar nangke chinghon Nilitum han Jal Jeevan Mission pula bangso scheme na kono se alang abang nilitum long lo pulote ba ke long lo kwan se nilitum ta rata tum ta ning chithilo lapen nilitum ning sampik ano sar madhuram lekhe sar phanta an Jakhongpo ni phai ingora hiniarni Volongkomachi pathok lamlong ke Chingsi Summer Football Tournament angdung kiti ke pathupon Lasonsi Langfer constituency ka parlopon Volongkomachi pathokalam long Jakhongpo ni phai ingkora hiniarni ke Chingsi Summer Football Tournament ke paman ponalong angdung kiti ke pathuponalong Jirsong Thari Kiri Club pen Kingfisher FC yang bongchidan ponlo bangso ke pathu kachidan pon bama pora hut pupu atum sitami ke pathu ke thek serajok hini club atum tami goal tipi pon une detsi apithu try breakers pensi chidan pon nangkoklo Jirsong Thari Kiri Club atum try breakers pen chipahe pono bangso ke pathu ponalong aluhi aman pen madhuram lekthe chitongdon lapen pinang an ke ongdonga ke thegiringa tum sitami aluhi aman pen chitongdon si ardi bidun
labang so ke patu ponalong ke hai pona tuma phan tangka suring ko anong e pipajir pon lapen kerem dera tuma phan suri ke banong e pipajir pon lapen ke thexer ke patu pona tuma phan sitame best player best goalkeeper best scorers anong e sitame pajir pon madhuram lekthia hin pen pherangkia thaino ke pachini pon ke pathua hinalong kaiketa karbelong autonomous council pen chirap chito dun bomlo non ki bang jilangar nita nang chirap dun bombo puta pachini pon wolokoma jipen jirsong singna report Karbi Daily News ini nanti mau bangkai ke hai tim lo pada champion tim lo ke Jirsong Thari club Jirsong Thari kiri club hin besi cepat hai palo terang orang na benke runners up la bangkai Sigarigat mate Kingfisher FC hin besi la bangkai cepat no runners up pen nombor ini aro pino smart dong non patu cihun pigan no litum dak lang fer hawar no kendang ana din ke patu abang litum ceyap on lo la pen gau smart na ke patu ta lang me pik la silahai an se patu na ke patu ye panili tum bori pon bom lo itu CM sir Dr. Tuliram Rohang alang likasa lo presiden mate CM sir alang lingkan ame la ke patu na bang kendang an ke patu ye pan bori pon lo la sini litum kedamtang ni thom ni pria prang kasa itu lamhang itu jani CM sar pangdak kontang lo je CM Gold Cup kami prapjin pen pathubi konpo la pen ke MSC Cup ma bangke homosity tin mate MSC constituency tin la bangso ke pathu ta bikon ko September ciklo pen kasi ini tum kenangan tim select kon bom lo ni tum la komite hin pen select kon bom lo kumamau somar si pathu teknai nai ma ke thai ka tu ka beta ke thai sen no sta la song bom pen ke patu lang me mucara tu ma phana sa ta vai kon so na to lo asinili tum rapjin pen MSC Cup kami la patu litum thai kon